أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ДӀадахана долу дарсашкахь вай дийцара Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, цуьнан къоман юкъахь лелла долу хӀуманаш. Муса, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен къоманца царний жуьгтий эцна, Якъуб бераш, Бану Исраил олу уьш эцна, хӀорданчул дехьа а воккхуш, царна тӀаьхьаваьлла волу церан мостагӀа ФирӀавн а, цуьнан эскар а АллахӀа хьаькхна дӀа а доккхуш, цул тӀаьхьа уьш паргӀатбевллачул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццул даккхий ниӀматаш деллачул тӀаьхьа, оццул шен аяташ, шен билгалонаш гайтинчул тӀаьхьа, царна юкъа цара АллахӀ Ӏазза ва Джалла шукар дан дезачохь, Дала бохучу агӀор шайн дахар дӀадига дезачохь, Делан шариӀатца баха безачохь, хӀунда аьлча хало тӀехъеллачул тӀаьхьа, мостагӀа дӀаваьккхинчул тӀаьхьа, мохк а хьуна хьабелла, хьо паргӀатваьлла, цул тӀаьхьа сихвелла царна, мохк хьабеллачул тӀаьхьа, аса махка тӀехь баха безаш ма бу уьш, муха баха беза уьш? Дала бохучу агӀор баха беза, кхин агӀор, кхин вай, кхин цхьа аьтта харжам бан а ма бац. Я Дала бохучу агӀор ваха веза, я шайтӀо бохучу агӀор ваха веза. Дала бохучу агӀор вахахь, Делан шариӀатца вехар ву хьо, Делан шариӀат доцург шадерг а иза шайтӀан, цуьнан накъосташа, цара, церан некъ бу иза. Цундела Муса, Ӏалайхиссалам, вахана хилла Таврат тӀедоста АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и волчу сихвелла дӀаваханчу хенахь, цуьнгара Таврат тӀе вахьа а доссийна, и жайнаш дахьаш хьавеана ма хиллий иза? Таврат вахьа ма доьссина, хӀинца оха бохучу, Дала бохучу агӀора вай дахар дӀахьур ду вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо кхоьллина, хьуна хӀун оьшу, цунна ма хаьий, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Цунна ца хаьа, цунна ца девза ша кхоьллина долчух дерг. Дика ца хаьа цунна? Шен халкъана хӀун оьшу ца хаьа цунна? Ша кхоьллина долчунна хӀун деза ца хаьа цунна? Царна хӀун маслахьат ду ца хаьа цунна? Хаьа дера. Ма ву اللطيف، يعرف دقائق الأمور. Массо а мел уггар кӀезиг ша дика девзаш верг. الخبير, массо а хӀуманах лаьцна Ӏилма дерг, дуьненахь, эхартахь, юкъахь мел долчунах лаьцна. Иштта долу шариӀатца баха безачохь, Дала бохучу агӀор, Делан дош царний, Делан дош вай бохург деш, шайн дахар дӀадахьа дезаш болу уьш а, уьш боцурш шаберш а, уьш баха-бахана, цара дин дохош долу хӀума дина-кх цара, ширк чу эгна-кх уьш. ТӀаккха Муса хьа а веана, халчу хӀоьттина, оьгӀаз вахана, шен вашин коча а воьдуш, цул тӀаьхьа оцу къоман халчу хӀоьттина, и цара Ӏибадат еш йолу, и хӀума яга а йина, и хи чухула дӀаса, цуьнан чим дӀасакхоьссина, и дӀасаяьккхина, иштта шунах ца хуьлу Дела, иштта цунна дан ца деза Ӏибадат, Ӏибадат деш волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву, массо а хӀума гуш верг ву, хууш верг ву, аьлла дийцинчул тӀаьхьа, и дийцар дӀадирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: Ас оха хьуна дийца ма дийцара, дийцара Муса хаьа цуьнан къоман юкъахь деза, цуьнан къоман юкъе доьжна долу хӀума. Ас дийцарх лаьцна дерг хьуна дийца ма дийциний. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق. И дийцар шуна хьа ма дийцара, и хьа ма даржадала, ма дара, и хьа ма дастара, иштта оха хьоьга дуьйцур ду хьуна من أنباء ما قد سبق. Хьо цул хьалха хилла долу умматаш дац, ша долу Мусал хьалха хилларш а, хьол хьалха хилла берш а, массарах лаьцна долу дийцарш а оха хьоьга дуьйцур ду хьуна. Иштта Муса, цуьнан къоманца долу дийцар оха хьа ма дастара, Иштта билггал къеггина хьуна вукхарах лаьцна дуьйцур ду хьуна боху. «وقد آتيناك من لدنا ذكرا», боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, оха хьуна дала ма делла тхайгара. Оха хьуна самавеш дерг делла, хьехам беш дерг делла. Иза хӀун ду кхузахь лууш дерг? Къуръан ду аьлла оха. Оха хьуна Къуръан делла, зикр, Къуръанах зикр аьлла, Къуръан чу масийтта хьахийна ду. «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Оха охьадоссийна зикр, оха хьехам, хьехам, хьехар дерг. Иза Къуръан ду цигахь дуьйцург. Масийтта аятехь деана ду Къуръанах зикр аьлла. Къуръан масийтта маьӀна цӀераш еана Къуръан чохь. Фуркъан аьлла деана, Къуръан аьлла деана, Китаб аьлла деана, зикр аьлла деана. Кхин шортта сифаташ даьхкина цунна Къуръан. Кхузахь лууш дерг Къуръан ду. «وقد آتيناك», оха билггала хьуна дала ма делла, «من لدنا ذكرا», оха хьуна делларг хӀун ду хаьий хьуна, кӀезиг хӀума дац иза. Иза йоккха хазна ю и бохург ду иза. Цул дика хӀума дуьненахь, эхартахь дан, «كتاب مبارك ليدبروا آياته», Къуръан ду иза беркате долуш. Беркат бохург ду хьуна, шен чохь долу дика дац, сов тӀех дуьйлуш шорта долу. «ونزلنا عليك الكتاب», оха хьуна тӀедоссийна китаб, «تبيانا لكل شيء», массо а хӀуманна хьуна чохь билгалдеш. Хьан дахаре, хьан дуьненахь, эхартахь хьуна мел оьшуш дерг, хьуна мел хаа дезаш дерг, хьан дахар ирсе деш дерг, дуьненан чохь долу дахар, эхартахь долу дахар, хьо массо а хенахь ирсе веш верг ду-кх иза Къуръан. Делан дош и долу дела. И дешча хьуна ял хуьлу хьуна. Цо бохург дича ял хуьлу хьуна. Цо бохург дича нур хуьлу хьуна. БӀаьрса хьан делла хьан. Некъ бу-кх хьуна. Хьо дуьнен чохь керстанаш шайн бехачу хенахь шайна цхьа рамкаш хӀитто, цхьа некъаш хӀитто, ойланаш еш. Хьуна хӀума дан а ца деза. Хьан кийча охьабиллина некъ бу, «تركتكم على المحجة البيضاء», пайхамарс бо. КӀай болу некъа тӀехь дитина шаьш ван. «ليلها كنهارها». Ша битина болу некъ муха бу хаьий шуна? Шен буьйса, шен де санна йолуш ю. «لا يزيغ عنها إلا هالك». Оха цу некъа тӀе цхьа а галвелла ма вац, хӀаллакьхуьлуш шен бен аьлла. Ша битина болу. Къуръан, суннат. А сунната Къуръан хьадош ду. Хьуна билгалдеш ду. ТӀаккха, «وقد آتيناك», оха дос ма дина, делла ма дина, «من لدنا», тхайгара, АллахӀигара ду иза. «إنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين». Охьадоссийна ма ду и. «رب العالمين», Ӏаламаш кхобуш волу Дела вуй, цуьнгара охьадоссийна ма ду иза. «من لدنا», тхайгара, «ذكرى». «Зикра» хӀунда аьлла, Ӏилманаха дуккха а агӀонаш яьхна цигахь. ХӀунда аьлча цу чохь «зикра» боху, зикр боху ду. Хьехор боху ду, цхьа самавер. Цу чохь самавер долу дела. Хьуна эхарт хьуна дагадоуьйтуш, хьо дуьнен чу хӀун кхоьллина доуьйтуш, хьо хӀун дан лело дезаш ду хьуна хоуьйтуш, самаве юкъа цигахь еш, хӀара мегар дац хьуна, мегар ду. ШолгӀа, «зикра», цу чохь хьехамаш болу дела, хьехарш долу дела цу чохь. Цу чохь диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла долу дела. Цунах массо а цунах «зикра» аьлла цунах. ТӀаккха боху: «من أعرض عنه», аца ша доссийна долу, делла долу Къуръанах букъ тоьхнарг вуй, цо бохург ца динарг вуй, «فإنه يحمل يوم القيامة وزرا». Къематдийнахь и дукха къинош хьаьрчийна, аца шен къинош охьатаӀийна, боккха мохь бахьаш вогӀур вуй, беза мохь бахьаш вогӀур вуй. ХӀунда аьлча Дала бохург ахь дой, хьан дахар ирсе хуьлу, хьан эхарт ирсе хуьлу. Хьо латта тӀехь ву, атта лела хьо, паргӀат лела хьо, дог синтеме хуьлу хьан. «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Шаьш ийман деллина юха, Дела хьехорца дегнаш паргӀат долуш берш. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самавелаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат ца долуш. Хьо Къуръано бохург деш вуй, Дала бохург деш вуй хьо? Хьо паргӀат дӀавижар ву хьо, паргӀат хьалагӀоттар ву хьо, Дела хьехош вуй хьо, хьо хенахь ламаз деш хир ву хьо, хьо хенахь марха кхобуш хир ву хьо, деца-ненаца дика хир ву хьо, лулахошца дика хир ву хьо, хьайн къоман пайдехь хир ву хьо, бусалба нахаца дика хир ву хьо, керста нахаца шога хир ву хьо. Иштта ирсе долу дахар ду хьан. Амма ахь Къуръанах букъ тухий, Дала бохучу агӀор ца вехий хьо? Дала бохучу агӀор вехаш вац хьо. АллахӀа хьанал динарг хьанал деш, АллахӀа хьарам динарг хьарам деш. Керста наха хӀиттина болу некъаш царна вехаш ву хьо. Цара юкъа даьхна долу законаш царна вехаш ву хьо. Къуръанца вехаш вац хьо. ТӀаккха муха хир ду хьажа? Муха вогӀу хьо къематдийнахь? Къиношах, оцу боданашкахь, оцу ظلمات بعضها فوق بعض аьлла, тӀох-тӀохал боданаш бац, оцу керстаналлий, къиноший, Ӏесаллий, боьхаллий, зуламаший цара. Оцу къинош охьатаӀийна, فإنه يحمل يوم القيامة وزرا, беза, оцу къиноший шен беза мохь бахьаш вогӀур ву и къематдийнахь. خالدين فيه, массо а заман чохь хир ву оцу жоьжахати чохь хир ву. وساء لهم يوم القيامة حملا, оцу къематдийнахь ма чӀогӀа ирча, ма вон мохь хир бу цо беанарг. Ма бала бийр бу цо цунна, ма холчу хӀоттур ву цо и, ма жоьжахати чу вигар ву цо иза, ма охьатаӀар ву цо иза. И хӀун де ду хаьий хьуна, боху цо? يوم ينفخ في الصور, и де ду хьуна иза. Оцу Дала тӀехӀоттийна долу оцу маӀа чу, цу чу аз дина, хӀуп аьлла, и аз а дина, нах кешнаш чуьра гӀовттур болуш бу-кх дуьххьара, цкъа цо хӀуп аьллачул тӀаьхьа дуьнен тӀехь дийна бисина берш дӀабевр бу, лийр бу шавиг. Цул тӀаьхьа шолгӀа цо хӀуп аьллачул тӀаьхьа нах шайн кешнаш чуьра коьрта тӀе латташ дӀа а хьоькхуш, ара а бевлла, маьхьшар майдане гӀур болуш бу. Шайн коьрта тӀе дӀадохуш латтанаш долуш, берзан болуш, غرا محجلين, гӀурлан, берзан болуш. Ва я Расулаллах, аьлла, Ӏайшас хаьттинчу хенахь, вай нах вовшах гур бу берзан болуш аьлла. Хьо, хӀинца ахь ойла е хьо, арахьа тӀехь бедар йоцуш хьо висча, ма чӀогӀа холчу хӀоттур вара хьо. Ма гӀайгӀане хир вара хьо. Ма дӀалелалур вацара хьо. О дуьнен тӀера эккха меттиг карор яцара хьуна, яцарий? Иштта массо а адам, Адам пайхамар тӀера, вай тӀаьхьа заманчу ма кхаччалц, о дуьнен тӀехь мел даьхна долу, мел хилла долу адам шадерг цхьана боьсса цхьана эшшара хьала дойла, маьхьшар майдане дӀабоьлхучу хенахь. Вовшах хьуьйжар бу уьш, я Расул, аьлча, дера хьуьйжар бац. Вовшах хьуьйжучохь хир ма бац уьш аьлла. ونحشر يوم ينفخ في الصور, и де ду хьуна, боху цо. Нах, يوم ينفخ في الصور. Оцу малик, цхьаболчара Исрафил ду аьлла иза, и малик. كيف أنعم аьлла боху пайхамар, Ӏалайхиссалату. Со муха самукъадер ду сан, муха ниӀматах самукъадер ду ша, муха паргӀат вехар ву ша. وصاحب القرن قد التقم القرن. Иза шена маӀа буйнахь йолуш тӀехӀоттийна малик иштта, и бага а йоьллина. وقد انحنى رأسه, корта охьатаӀийна. Цу чу хӀуппа кечдала иштта Ӏаш хилча. И хӀуппа аьлла, дуьххьара хӀуппа аьллачул нах лийр дӀабевр бу, дахар дуьнен чохь кхин дахар хир долуш дац. ШолгӀа хӀуппа аьллачул тӀаьхьа нах хьесапе хьалагӀовттур болуш бу. О дуьнен чохь болчу хенахь, вай дуьйцучу хенахь, бусалба нах дуьйцучу хенахь, ма леладе хӀара хӀуманаш, керстанашка аьллачу хенахь, зуламхошка аьллачу хенахь, къематдийнахь жоп дала дезар ду шуна, АллахӀ хьалха хьесап хир ду шуна бохуш, вай къематдийнахь гӀовттур долуш ду шуна бохучу хенахь, тийша ма ца тийшира нах. من يحيي العظام وهي رميم. ТӀевеана пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа Къурайш хьа тӀевеана. ТаьӀаккхьаш хьавеана хилла боху иза, велла цхьаьний. ХӀара юха тхолах денлур ю боху ахь, кхунах адам хир ду боху ахь. Кхунах адам хир ду боху ахь. ХӀара кхунах адам хьан дийр ду аьлла. ТӀаккха АллахӀа цуьнга хӀун ала аьлла пайхамарга? قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Денйийр ю-кх и дуьххьара кхоьллинчунна. ХӀума йоцучу хенахь, адам хӀума йоцучу хӀуманах дегӀ хьадолуш ду, хинах адам кхоьллина волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунна хӀун хала ду? Латтах Адам кхоьллина волу АллахӀна хӀун хала ду? Цул тӀаьхьа латта адам дӀаийделлачул тӀаьхьа юха хьалагӀатта. Цундела Къурайш кхеташ ца хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, аль-баӀс аьлла, церан баӀс аьлча, дашах кхеташ ца хилла уьш. БаӀс аьлла цхьа стаг цхьана вахийтар, дӀахьажор бохург ду. Амма беллачул тӀаьхьа стаг хьалагӀатто бохург. Цундела Ӏутбас аьлла, ахь дийца хӀун дуьйцу, я Мухьаммад, ша Ӏарбо мотт хаьа шена. КӀорге Ӏарбо мотт бовзуш ву ша. Далла ахь дуьйцуш долу дешнаш ша ца кхета ша аьлла. Аль-баӀс валь-ислам. БаӀс, стаг веллачул тӀаьхьа нах дукха хьехаво аьлча кхетара ша, нахана виц ца ло аьлча кхетара ша, вай дайша ма-бийццара, цхьа гӀорчӀ цхьа хӀума дина волу стаг, майра волу стаг, комаьрша волу стаг вуьйцу. Амма велла волу стаг юха гӀаттор ву бохург тхо кхеташ дац аьлла. Абу ТӀалибас муха аьлла? Шен кӀантега Ӏелига ша: «ХӀун дара, и хӀун деш вара хьо, сан вешин кӀант, хьо Ӏин чохь шу охьатеӀаш, хьалатеӀаш, аша-м деш долу Ӏибадат вай дайша, вай къомо деш дерг ма дац». «إنها الصلاة يا أبت», аьлла, и ламаз ду-кх, хӀай сан да, аьлла. И хӀун боху ду аьлла, и хӀун дин ду аьлча. «إنه الإسلام», аьлла, ислам ду-кх аьлла. «وأنا على دينه», со цу дин тӀехь ву аьлла. «لقد أكثرت علي يا ولدي», аьлла боху цо. Воккхал Абу ТӀалиб Ӏарбо дика хууш волу, шен къоман хьалхаваьккхина волу. Ислам, ас-сала, аль-баӀс, исламий, ламазий, век, стаг гӀоттур вуй, аш дукха хӀуманаш ду ахь шена дийца, хьан волу шена, дийца, хӀун боху ду дийца аьлла цо. Ас-сала Ӏарбо маттахь доӀа дар бохург ду. Амма вай шариӀатехь лууш дерг хӀун ду цигахь? И доӀал маьӀна-м долу цунна, делахь а, Аллаху акбар аьлла ламаз дӀа а доьхкий, الأفعال والأقوال المبتدأة بالتكبير والمختتمة بالتسليم олу Ӏилманхоша. Ахь олуш долу дош, деш долу хӀуманаш ду, Аллаху акбар дӀа а долуш, Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ дӀадерзош ду. Оцу юкъахь дерг ламаз олу-кх вай. А цара ца кхета. Иштта Ӏарбийн маттахь савм аьлча, цхьа хӀуманах сацавалар, юхакхетар ду. А савм аьлча, вай маттахь марха ду иза. Иза малх хьалабаьлла, малх Ӏуьйра ламаз хан хилчул тӀаьхьа, малх чу буззалца, яа ца юуш, Делан шен дуьхьа марха бу дӀакхабар. Цунах олу. Иштта келамнаш хилла царна. Цундела уьш теша ма бацара. Уьш теша бацара, къематде шаьш гӀовттур ду аьлла. ТӀаккха ойла е ахь, теша боцу оцу меттехь, оцу хьолехь. يوم ينفخ في الصور, оцу малико цу чу хӀуп аьллачул тӀаьхьа. Малик шиъ ду аьлла цхьацца болчу, цхьаъ Исрафил ду аьлла деана ду, цхьацца кхин малик ду аьлла ду, цхьацца долу хьан риваяташ даьхкина, цхьацца долу бух болуш, тӀетовжа, малик шиъ ду аьлла. Цхьаъ Исрафил ду, цунна цхьаьна кхин цхьаъ ду аьлла, иштта аьлла ду Ӏеламнаха. Муха а делахь а, оцу хӀуп, цхьамма хӀуп аьллачул тӀаьхьа оцу малико. ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. Цу дийнахь гӀовттур бу, гуллур бу хьуна муджримин, Ӏеса нах бац, къинош хьаьрчина болу керста нах, мушрик нах. Уьш يومئذ زرقا, оцу дийнахьа сийна. Сийна бохург хӀун ду аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха цигахь асхьабаш юкъахь дуьйна, бӀаьргаш сийна хир ду церан баха. Цхьаболчара сенбелла хир бу баха уьш. Адам дарий, цо цхьа хьагвеллачу хенахь, мацвеллачу хенахь, цхьа бос байна сенвелла хуьлу-кх иза. Иштта сенвелла хир бу баха уьш. Оцу дийнахьа шайн хьагбелла хьабогӀуш, махьшар майдане хьабогӀучу хенахь шаьш, хьагулбинчу хенахь. Бос байна, кхерабелла. Цара уьш теша ма бацара, къематдийнахь хьесап хир дац аьлла, шайн ма хетта ма лелла уьш дуьнен чохь, хьарам дерг хьарам ца деш, хьанал дерг хьанал ца деш, цхьа хьарам хьанал ца къасталуш, АллахӀца накъост веш, ширк деш, къинош хьаьрчош, Ӏеса лелаш, нах бойуш, зуламаш деш, бен дӀа ца гӀийча ма лелла уьш, къематдийнахь бекхам хир бац шайна, гӀовттур дац шаьш аьлла. Ойла е, тӀаккха гӀовттийча хӀун хилла? Баккъалла-кх цецбевлла, Ӏадин сенбелла хир бу уьш, бӀаьргаш сенделла хир ду церан, бӀаьрзбелла, догӀмаш сенделла хир ду церан. Муджримин, Ӏеса нах хир бу уьш, бусалба нах иштта хир бац. Мича гӀовттур бу уьш къематдийнахь? Махьшар майдане аьлла цхьаболчара, ша хьесап дала. Цхьаболчара жожагӀате чу кхийса хьагулбинчу хенахь хир бу уьш аьлла. Иза дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац. Цкъа иштта а хила, вуьшта а хила йиш йолуш бу и. Махьшар майданехь сийна хир бу уьш, жожагӀате чу кхуьссучу хенахь хир бу уьш. ТӀаккха хӀун дуьйцур ду цара? Махьшар майдан дӀахӀиттина, самабевлла, хьесап хир дац метте, хьесап ду-кх. يتخافتون بينهم, лерехь миллиш вистхуьлуш хир бу уьш. Вистхуьлуш лерехь. Цара миллиш лерехь вистхуьлучу хенахь хӀун олу? Шепотом къамел деш, оьрсийн маттахь аьлча. إن لبثتم إلا عشرا. Мел хан яьккхина вай дуьнен чохь? Цхьаболчара кешнаш чохь мел хан яьккхина вай? 10 де бен ма дац вай даьккхинарг бохуш. Ойла е ахь. Оццул дуьнен чохь стага вехха. أعمار أمتي ما بين 60 و70 аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалам, сан умматана церан шараш 60, 70 юкъахь, цу юкъахь хир ду аьлла. Оццул хан яьккхина дукхахболчара иштта доккху-кх иза. Ша 10 де бен ца даьккхина аьлла хетар ду-кх царна, дуьнен чохь яьккхина йолу хан. ХӀунда хетар ду царна иштта аьлча? Ӏеламнаха тайп-тайпана жоьпаш ло цигахь. ДӀаяхана йолу хан яц, иза мел дукха хиллехь а йоцуш санна ю-кх. 10 шо делахь, 15 шо делахь, юьйцучу хенахь дӀаяхана хан йоцуш санна, цхьа де, ши де, цхьа сахьт, ши сахьт аьлла санна хета хьуна дӀаяхана. ТӀейогӀур йолу хан еха йолу дела. Цуьнга хьаьжча, цундела иштта хетар. Я хӀинца шайн хир дерг хуу дела. Шаьш ниӀматехь яьккхина хилла, и хӀумма а йоций хетар ду. Тайп-тайпана жоьпаш делла. Муха делахь а царна цхьаболчара 10 де бен даьккхиний вай эр ду боху. إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون. Цара лерехь вовшах деш долу къамел шайна хууш ма ду боху АллахӀа шена. Дукха дика хаьа шайна, ша дика кхеташ хир ду шена боху. Уьш лерехь къайлаха дуьйцуш хир бу. إذ يقول أمثلهم طريقة. Уггар царна юкъахь кхетам дика верг. Уггар царна юкъахь хьекъал долчо. Уггар дош нийса олуш волчо. Цо хӀун эр ду хаьа: إن لبثتم إلا يوما, хӀа, цхьа де бен ца даьккхина аша аьлла. Цхьа де бен ца даьккхина аша дуьнен чохь, я каш чохь хуьлийла, барзахахь хуьлийла, бен дац. Муха делахь а, къематде тӀекхаччалца, цул хьалха каш чохь яьккхинарг хуьлийла, дуьнен чохь яьккхинарг хуьлийла, цхьа де бен дац аьлла хетар ду-кх цунна. ويسألونك عن الجبال. ТӀаккха хоьтту хьоьга цара лаьмнашах лаьцна. فقل ينسفها ربي نسفا, аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вовшах догӀур ду, иштта дӀадогӀур ду и лаьмнаш. ТӀаргӀ муха боккху, иштта дӀасабохий, иштта. Иза тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. Къуръан дезар лойла вайна. Оцу Къуръанца Ӏамал яр лойла вайна. Оцу Къуръано бохург деш, даха а дехийла вай, кху бохург деш, хӀара доьшар доьшуш, оцу тӀехь дӀа а довлийла вайна. Ахь Къуръан доьшуш, ахь Ӏибадат деш, ахь яьккхина йолу хан яц, и хан эрна яц хьуна. Хьо АллахӀан Ӏибадат деш волуш, ахь мел дукха хан яккхахь, и эрна яц хьуна. Цундела вай ламаз дечу хенахь сиха дин дӀаэккха ца деза вай. Мича даха дохку вай? И ламаз тӀехь динарг бен, Ӏибадат бен каронца вайн дуьсар ца хилча. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, ша Ӏуьйра ламаз тӀехь Бакъарат деш хилла бах цо. Бакъарат деш, деха деш хилла цо иза. ТӀаккха: «يا أمير، يا خليفة رسول الله, хӀай, бусалба халиф, вай сел ма яьллера вайна», аьлла. Вайна сел яьллалц дукха деха Ӏа дера аьлча. Сел яьллахь, «ولم يجدنا غافلين», АллахӀан Ӏазза ва Джалла вай гӀопал долуш ма ца карийний цунна аьлла. Хьо Ӏибадат деш волу АллахӀан карийний хьо. Ламаз дӀадоьхку Ӏа шен хенахь, Ӏаш болу йолчу хенахь. Цул тӀаьхьа мел чӀогӀа сел яьллахь, хьан делкъа ламаз хан тӀекхаччалахь даха даха иза. Хьо Ӏибадат деш ма вуй делахь, пайхамар суннат тӀехь санна дан деза ламаз. Делахь цо эццахь даха диний, галдаьлла хӀума дац цигахь. Ӏибадат деш волуш дегӀан йолу хан ю, и эрна яц хьуна. Вай самукъа долуш яхана хан эрна ю шуна. Вай къинош хьаьрчуш даханиг эрна яхара совнах, хьуна дуьхьал йогӀуш ю хьуна иза. Амма Къуръан доьшуш яьккхина хани, ламаз деш яьккхина йолу хани, бусалба вешин гӀуллакхе хьожуш яьккхина йолу хани, деца-ненаца гергарло лела, ден-ден гӀуллакхе хьожуш яьккхина йолу хани, Къуръан доьшуш, Дела хьехош яьккхина иза хан я, и хан я, иза бен карор дерг дац шуна. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Даьхни, доьзали, дуьненан хазалла шаьш цхьа хазалла ю, цхьа кӀеззиг заман чохь пайда оьций, цул тӀаьхьа дӀайолуш. А бухуш ерг хӀун ю? «والباقيات الصالحات». Амма бухуш ерг дика Ӏамалш ю. Дика Ӏамалш. Стаг лечу хенахь, «يتبع الميت الثلاثة». Стаг велла каш ю дӀавуьгучу хенахь, кхо хӀума тӀаьхьа доьду цунна: «أهله وماله وعمله», аьлла. Цуьнан доьзали, цуьнан даьхни, цуьнан Ӏамалши. «فيرجع اثنان ويبقى واحد». Ши хӀума юха догӀу, цхьа буха дуьсу аьлла. ХӀун юха дуьсу аьлла? Цуьнан Ӏамалш буха юьсу цунна шен царна, царах бен цо пайда ца оьцу, цуьнан даьхни юха догӀу, цуьнан доьзал юха богӀу. Доьзал юха богӀу, цуьнан даьхни дӀасса а доькъу, шайна дӀабоьлху. Иштта дӀадолу хьан. Амма ду буха юьсу ерг Ӏамалш ю. «والباقيات الصالحات». Цундела вай дахар окху Къуръанца доьзна хила дезаш ду, кхунца хоттаделла хила дезаш ду. Кхо бохург дан дезаш ду вай. ХӀара доьшуш хила дезаш ду вай. Кхунца, кхо бохучунца Ӏамал еш хила дезаш ду вай. Окху тӀехь дерриг дахар дӀадахана, иштта асхьабаш хилла дела, церан дахар ирсе хилла. Уьш ша, цундела АллахӀ цхьанний бен лайш ца хилла уьш. Оцу АллахӀан бен уьш хьастабелла ца хилла. Оцу АллахӀан бен уьш хьалха охьатаьӀна ца хилла. Оцу АллахӀан бен уьш кхоьруш ца хилла. Оцу АллахӀиг бен уьш хьашт ца хилла. Оцу АллахӀан бен уьш тӀетовжуш а ца хилла. Цуьнгара бен сатесна а ца хилла уьш. Цундела паргӀат хилла-кх уьш. Буьйсанна Къуръан доьшуш, буьйсанна Къуръан доьшуш денъеш хилла цара, Ӏибадат деш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна араваьллачу хенахь, ашӀарийинаш бан, йеменернаш буй, церан хӀусамаш мичахь ма хаьа шена аьлла, церан аьзнаш царна бойуш шена уьш аьлла. Къуръан хаза доьшуш хилла бах цара. Уьш буьйсанна, ойла е, хьо Ӏуьйра ламаз хилла араваьлча, иштта доьшуш бусалбанийн хӀусамаш чу Къуръанаш даларе. Муха хир дара вай хьал? ТӀаккха вай цхьана дех кхоьрур дац АллахӀа бен. АллахӀа бен ца кхоьру хьо, цхьана дех ца кхоьру хьо. АллахӀа ца кхоьру хьо, АллахӀ волчух мел долчу хӀуманах кхоьру хьо. Керстанах а хьо кхоьру, жӀаьлех а хьо кхоьру, хьо рицкъ дӀадала мацалла валарна а хьо кхоьру, хьо массо а хӀуманах кхоьруш ву хьо. Амма АллахӀах кхоьрий, цхьаннах ца кхоьру. Цундела лекха волчу АллахӀа Шех кхерар лойла вайна, Ша везар лойла вайна, Шен цхьанний хила ма-диззара лайш хуьлийла, АллахӀ волчун цхьанний лай ма хуьлийтийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ХӀинца жима хаттаршна жоьпаш лур ду вай, Дала мукъалахь. Къуръан, суна халахетарг хӀун ду хаьий шуна? Суна халахетарг хӀун ду? Къуръан вай доьшучу хенахь, вай Къуръан вай гочдечу хенахь, хӀинца кху 50 стаг ву тхузахь. 50, 60 стаг хуьлу. Къуръан Делан дош хьуна хьадоссича, Дала хӀун боху хьуна дуьйцучу хенахь оццул кӀезиг нах хуьлу. Къуръан йистах а даьккхина вай, хаттаршна жоьпаш лучу хенахь хӀинца гур ду шуна кхин мел, кхин ах дӀа тӀекхета. ТӀаккха мича, тӀаккха хьенан бехк бу? Вай оха дуьнен чохь вай керста нах чӀогӀа бу, цара и дина, важа дина, вай паччахьаш иштта боьха бу, важа иштта бу, массо а дуьнен тӀехь мел долу хӀуманна бехк бу вай. А вай бехк бац бу. Ша верг бехк ву-кх вайн, бехке ву-кх вайн. Со цхьаммо, со дуьнен чу нийса меттехь ца ваьлла, аьлла цхьаьна иштта бехке. Суна и дац, сан накъост дика вац, сан лулахо дика вац, сан да-нана суна дика ца хьехна, ва со Ӏаш волу махкахь и ду, ша верг бехке ву-кх хьо воцург. ХӀан-хӀа. ما هكذا تورد الإبل, Ӏарбоша иштта олу, иштта ца лолла эмкал хи тӀе. Бехке хьа а бу, са а бу. Ахь вайшимма хӀун дина оха дина дуьхьа? Вайшимма хӀун дина оха динах, дин Ӏамада, оха динах кхета? Мел хьайн дахарехьа динана хан дӀало ахь? Дуьненна хьер долу санна тӀаьхьадолу лелаш ма ду вай, дайдди, хьадди. Амма дин дуьхьа хӀун дина вай? Асхьабаш шайн даьхни, шайн синош дӀаделла хьакхачийна вай дин. А вай хӀун делла оха дин дуьхьа дӀа? ХӀумма ца дина. Нехан бехк ма гӀерта. Нехан бехкам хир бу вай, бац ца боху, бехкаш хир бу вай ца боху. Делахь ахьа хьоьга цунах хьоьга хӀоттар дац. Хьоьга Ӏайгӏа динчунах хӀоттар ду. Ас хӀун дина, ماذا قدمت للدين؟ Ас хӀун делла оха динан? Ас хӀун дина? Ас пайда бина техьа, я ас зен дина техьа? Ахь пайда, вай пайда ца бина хила там бу, ахь муххале зен дина хила там бу. Цундела бехк вайга баккха беза. Шега бехк ца баккха, гӀийла стаг вуй, цо хӀун до хаьа, кхечунна бо цо бехк. ГӀийла долу адам дуй, цо хӀун до, массо а бехке хи цунна ша воцург. ХӀан-хӀа. Бехке вай ду. Ахь хенан дӀа ламаз дой ахь? Ас ламаз тӀе вуьйцуш сиха вуй хьо? Хьалха тӀаьхьа суннат дой ахь? Буьйсанна денъян а йой ахь? Деца-ненаца муха ву хьо? Хьан йишица, вешица муха ву хьо? Накъосташца муха ву хьо? Бусалба нах дукха безий хьуна, керста нах ца безий хьуна? Я бусалба нах луьйш ву хьо гӀийбат деш? Я массо а цхьаммо хьайн цхьаъ дан деза аьлла хетачо, цхьаммо хӀума дан ца деза вовшах. Вовшан вежарий хила деза. Обязан цхьа а вац. Цундела, вежарий, бехк вайгара баккха беза шуна. Бехк ахь хьайгара боккхий, хьо нисвала герга ву. Бехк хьо хьай боккхуш вац, нахана бехк буьлуш ву, хьо нисвала ца лууш хилар билгало ю иза. Амин, амин. Хьош ву шуна цу. Фарз ламаз. Фарз ламаз деш, ца деш лелла бах, уьш метта муха хӀотто деза? Вай дуьххьара и хаттар Ӏедане къовсам болуш ду, фарз ламаз, хаа хууш дитина долу фарз ламаз дуй, и юхадан деза, ца деза аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха юхаде аьлла иза, имам ШафиӀис, имам Маликс. Цхьаболу Ӏеламнаха, имам Ахьмадс, иштта цу мазхӀабехь болчара, цара юхадалуш дац, и хан дӀаяьлла. Цуьнан Ӏеламнах чӀогӀа къовсам болуш хаттар ду, делахь а, хьайн аьтту балахь, хьан мел дитина хьуна хаа ма хаьа, юхадан хьажа, юхадалур дац аьлла хьайга хетахь, хьайн тоба дина, хьайн суннаташ деш, кхидӀа гӀур ву, валлаху таӀала аӀлам. Къуръан доьшуш, нахана дарбанаш лелош волу стаг хьал муха ду дийца? Къуръан доьшуш, дарба деш волу дика ду-кх цо деш дерг. ХӀунда аьлча пайхамар асхьабаша цхьана меттехь бахана хилла уьш, цхьана юрт кхаьчна хилла уьш. Шайна хьошалла де аьлча, бусалба нах шайн юьрта кхочий, бусалба нахана цхьана дийнахь хьошалла дар ваджиб ду. ШолгӀа дийнахь кхозлагӀа хьошалла дар суннат ду, дезаш ду. Стаг тӀелаца йош ву-кх цара. Цара хьошалла ца дина-кх царна. Хьошалла ца дича, тӀаккха церан хьалхаваьлла волу церан эла иза, цомгуш хилла хилла, тӀаккха шух цхьа а, дарба дан хууш стаг вуй, Къуръан деша хууш стаг вуй аьлла баьхкина хилла уьш. ТӀаккха вакхара ву аьлла, тхуна юкъа цхьаъ ву, цхьаммо ша ву аьлла, делахь ша доьшур дац, шайна болх белчий бе аьлла. Аша тхуна тхо тӀелацар тӀе а ца лецар, цундела оха шуьгара болх боккхур бу. Дика ду аьлла, эта уьстагӀ лур ду аьлла барт бина, цунна гӀоле хилахь. Кхо дӀа а даьхьна Фатихьа деш хилла, цигахь Фатихьа деш, гӀурт хьалагӀиттина-кх, كأنما نشط من عقاله, вихкинчуьра дӀахецавелча санна, сама а ваьлла, паргӀат а ваьлла, дӀахецна хилла-кх иза. ТӀаккха цо цара уьстагӀ делла хилла. ТӀаккха и уьстагӀ, вай, мегар дуй, хьанал дуй, дац, Къуръан дуьхьал, ахь Къуръан дуьхьал муха оьцу ахь дуьненан хӀума, Къуръан дохка аяташ цхьа ма дохка ца аьлла, Къуръан чу аса къовсам баьлла царна юкъахь. Пайхамарга хоттур ду вай аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьабаьхкинчу пайхамарга хаьттина цара. Иштта-иштта хилира, иштта-иштта аьлла. وما أدراك أنها رقية. Хьуна муха хиира Фатихьат рукъя дуй аьлла пайхамар, аьлла пайхамарца хаьттина хилла бац цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Да, иштта дийшира-кх ша аьлла. ТӀаккха и хьанал дуй тхуна, хьанал ду, واضربوا لي بسهم, суна шайца дакъа де аьлла бах цо. Шаьш дакъа деча, со аша декъа юкъа вахийталаш аьлла. Иза цунах хӀума эцча, болх бича, кхин галдаьлла хӀума дац иза. Эца хьанал дуй цуьнга, эца хьанал ду, болх бан йиш ю цунах. Делахь а цхьа дукха тӀех хьашт доцурш ца лелийча хьан цигахь. Цунах муха эр дара, дерриг дахарца иза а дина, цунах цхьа муха эр дара, цхьа профессия йина, иштта лелар дика хир дац иза. Шен таро йолчу лоцу, таро йоцучунна ахь деша а доьшуш дахьа, иза дика хир ду. Амма хьайн цунах цхьа тӀех, оккхул цхьа и продукт цхьа чу еччи, нахана иштта болнаш бара, иштта нийса хир дац. Лахь цхьа суна нах бойла дика болуш берш болу, церан иштта батнашкахь, шаршкахь, хӀара мела деза, хӀара хьекха еза бохуш, и хӀуманаш ца хуьлу церан. Къуръан доьшуш чохь дин тӀе дӀадоккху, цхьацца меттигашкахь лаьтта хьакха дезаш меттиг хуьлу, цхьацца меттиг далахь а, дац годами цхьа хӀума лело дезаш. Я цхьа хи дӀа а гӀотто чохь Къуръан доьшуш, цхьана хи тӀе дӀа а гӀой. Чу вола а лой, хи тӀе Къуръан деш хи, хӀа, иштта доьшу хи. Хи цу тӀе Ӏа а кхеташ деша дезаш ду хи. Доьшуш долу хи. Йо, и хи юха духкуш, и цхьа несерьёзно ду. И хӀуманаш а ца лелош, ахьа бусалба нах бакъалла дог а луш, царна дарба а деш, хьайн цунах хьан йойуш йолу хан ма ю, хьан йойуш йолу цунах жима болх, ахь цунах болх эцна, хьан цунах хӀума эцча новкъа хӀума дац цигахь. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Къуръан дешаш мало яр хӀун ду аьлла? Хьан ийман хьала мел долу, хьоьга Къуръан дешало. Хьан даг чохь хьан дог цӀена хилар билгало ю хьоьга Ӏибадат, Къуръан дукха мел дешало. Хьоьга и дешалуш дац и, хьан даг чохь дуккха тобанаш дан деза бохург ду иза. Цундела Ӏибадат деш, ва инна, Къуръан ламаз ма, ва инна лакабиратун илла Ӏалал хошиӀин, и ламаз дар хала ду хьуна, Делах кхоьру а кхоьруш деш боцучарна аьлла. Амма Аллахьна тӀе ойла а яхийтина, ламаз деш цу тӀехь и паргӀат волуш, цунах синтем хуьлуш, син паргӀат хуьлуш, ас-сакина олу цунах, иштта ма ду иза? Иштта Къуръан а ду. А Къуръан доьшучу хенахь ойла е ахь. Къуръан доьшучу хенахь цхьа элп ахь дешчу хенахь 10 дика дӀаяздеш ду. Алиф, лам, мим аьлча 30 дика дӀаяздеш ду. А Къуръан доьшучу хенахь хьан ламаз эцна, хьан сивак хьаькхна, цергаш йиллина охьа а вуьйш ву Къуръан доьшуш волу стаг. ХӀунда аьлча и Къуръан цо доьшучу хенахь маликаш йисте догӀу цунна, йисте догӀуьйту цунна бат тӀе, шен бат юьллу боху цара, Къуръан доьшучу маликаш. Цуьнгара багара цхьа вон хьожа йогӀуш хилча, и малик дӀакъаьхка боху цунах. Ойла е ахь. Иштта деза ду Къуръан. Ахь хаза сунна, ахь къиблате дӀа а вирзина, охьа а хиъна, хьайн ламаз а эцна, хьайн хаза, даже хаза сивак хьаькхна, хӀума дина охьа а хиъна, ахь Къуръан доьшуш, цхьа элп деш, 10 дӀаяздо хьуна, ахь кхо элп деш, 30 дика яздо хьуна, патар деш, мел дика яздо хьуна. Дала хьоьца деш къамел ма ду иза, Делан къамел ма ду и. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Мушрик нах цхьаммо хьоьгара шена ша тӀелаца аьлча, шена цхьа тӀе ца кховдича, ша ларве аьлча, хьан тӀелацалахь иза, حتى يسمع كلام الله, хьан а вала Къуръанга ладогӀар долуш ду, Делан даше ладогӀар долуш ду. والله أعلم. Мекх леладар хьарам дуй мажцани? Мекх леладар хьарам дуй мажцани? Мекх леладар хьарам ду. خالفوا المشركين, мушрик нахана хилпало е, царна бӀостанехьа де, أحفوا الشوارب واتركوا اللحى، أعفوا اللحى، وفروا اللحى деана ду. Мекхаш дӀадаха, جزوا الشوارب, мекхаш дӀаларг аьлла, амр ма ду иза. الأمر للوجوب, шариӀатехь правило ма ю, Дала Къуръан чохь я пайхамар шен суннатехь цхьа хӀума де олий, дукхахьолахь важиб хила тӀедоьгуш ду иза. И важиб долчуьра и суннат тӀе, я мустахьаб тӀе дехьадоккхуш кхин далил даллалц. Кхузахь деана дац боху цара. Цундела маж мекхаш дӀадаха дезаш ду, дӀадашта дезаш дац, дӀадаха дезаш ду, ларда дезаш ду, маж охьаэца езаш ю, иза ваджиб ду. والله تعالى أعلم وأحكم. Хиджамах ахча эца меги, ва Ӏалайкум салам. Хиджамах ахча эца меги. Ӏелимнех шин декъе бекъабелла цигахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كسب خبيث аьлла ма дуй цхьа, цхьа муха эр дара, цхьа боьха рицкъ даккхар ду аьлла деана ду цхьа меттехь. Вукху меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шина хьиджама йинчунна ахча делла меттиг бу. ТӀаккха цу шинна юкъахь муха маьӀна дан деза аьлча. Иза в основе эца хьанал ду, и ну ца оьцуш, ца бар дика ду аьлла цара, цхьаболу Ӏелимнаха. И болх ца бича дика ду. Ну, мегаш бу, мубахь ду, мубахь ду, мегаш бу и болх. Делахь кхин болх бар гӀолехь ду аьлла, والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум. Ставкаш ярх лаций алахь, дукха болу дежу юкъа имлаш лелош. Ставкаш яр хьарам ду шуна. Доккха майсир, къимар юкъа, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Къаьркъий, азарти, тӀаккха юха цӀушший, шадерг хьагӀ дина, цу юкъа ду, رجس من عمل الشيطان. Иза боьхалла ю хьуна иза, шайтӀан болх бу шуна аьлла. Маца хаьа суна ас лелош дерг азарт юкъа йогӀуш юй? Ахь цхьа муьлххачу хӀуманна юкъа ахь цхьа кӀезиг далахь, дукха лахь, ахь ахча юкъа диллина, цул тӀаьхьа хьо тола а мегаш, хьо эша а мегаш хӀума дуй? Иза цу азарт юкъа йогӀуш, иза майсир юкъа йогӀуш ю, къимар юкъа йогӀуш ю иза. Иза رجس من عمل الشيطان. ШайтӀан болх бу, فاجتنبوه, гена довлалаш цунна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ЧӀогӀа хьарам боьха ахча ду шуна, ахь даккхахьа иза. Хьо-м хьоьгара цхьа доккхуьйтур дац, хьо мусо хьо эшар ву цара. Делахь а, ахь даккхахьа наггахь цхьа аьтту баьлла. Къа доккха ду хьуна иза. Хьарам ахча хьайна хьайн доьзал даа мегар долуш хӀума дац хьуна, мегар дац шуна. И реклама шаьш болчарна доккха къа ду шуна. والله تعالى أعلم وأحكم. АллахӀ реза массарна хуьлда. Да велла хилча, цо ца кхаьбна долу марханаш тӀекхаба мега, кхаба деза, муха кхаба деза боху цо. Кхаба мега дера, муха кхаба деза? Цунна маса дисна, маса марха ду хьажана, хьан тӀекхобур ду-кх, муьлххачу хенахь кхаба йиш йолуш ву-кх. Ден дисна долу фарз марха, цунна тӀера фарз марха леца-кх ас аьлла, дагахь нийят дина, хьайн марха кхобу-кх ахь. АллахӀа аьтту бойла. Ассаламу Ӏалайкум. ЦӀера араваьлла Германия лагерь чу Ӏаш хилча, цкъа хан, цхьа а хан билгал йоцуш, хьо мел Ӏийр ву кху чохь, муьлха дийнахь дехьаваккха мега, депорт ян мега, иштта мусафир лорур ву, иштта мусафир лорур ву. Хьан хӀунда хууш дац хьан цигахь хӀун хилла, хӀун хир ду хууш дац хьуна. Иштта мусафир лорур ву. Делахь хьан дика дерг хьан цигахь аьтту балахь кхоччуш Ӏа дара, гӀолехь дерг ду хьуна. Амма мусафир лорур ву. Хьо цигахь дӀавахана ву, делахь хьуна ца хаьа, хьо цигахь Ӏийр ву я вац. ИстигӀфарах лаьцна дийцахь, къиношна гечдарах лаьцна дийцахь боху. Дера ду иза, чӀогӀа хьуна Дала Ӏазза ва Джалла шена дика дина болу лайш дац, цаьрга бен деш хӀума дац истигӀфар, къиношна гечдар дела. Мохс мо аьлла: قلت يا قوم، قلت استغفروا ربكم, аса сайн къамега элира, шайн къиношна гечдар дехийша, хӀун хир ду? يرسل السماء عليكم مدرارا, стигалара догӀа дуттур ду шуна. ДогӀа доьттучу гӀо рицкъаш хьа ма до, ويمددكم بأموال وبنين. Даьхни лур ду шуна, доьзал лур ду шуна. Вукху аятехь: ويمددكم، ويا قوم استغفروا ربكم يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. Ницкъ лур бу шуна. Доьзал безаш валахь, къиношна гечдар деха деза. Даьхни дезаш ву, къиношна гечдар деха деза. Ницкъ безаш ву, къиношна гечдар деха деза. Цхьа имам Ахьмадех цхьа гӀардаьлла дийцар ду-кх. Имам Ахьмада, Дала къинхетам бойла цунах, цхьана шен Ӏилманах воцуш хилла-кх, къема хилла иза, тӀаккха гӀаш беш хилла цо некъ. Цхьанхьа шен гӀаш воьдуш волуш, цхьа новкъахь воьдуш волуш, цхьа маьждиг чохь шен ламаз дина, чу дӀатаьӀна хилла бах иза. ТӀаккха цу чуьра хехочо, кху чохь дӀавижийча вац цхьа, со кху хада тӀехӀоттийна ву, со кху чохь цхьа ма Ӏайта аьлла, аравала аьлла, цу чу араваьккхина хилла-кх иза. ТӀаккха хӀара кхин ваха меттиг болуш ма вац. Цу заман чохь муха хилла, хьо воьдучу хенахь, хӀинца санна, и ахча дала, и хӀусам лаца, гостиница лаца, кхидерг а иза хьаьнга-хьаьнга лацалуш ца хилла, кхунга тем более, хӀара къемат стаг ма хилла. ТӀаккха оцу неӀаран сагӀа йисте дӀатаьӀна хилла-кх, неӀ дӀа а бахийтина. Оцу цхьа хан яьлча юха а хьалавеана, хьалаватта мегаш дац, кхузахь мегаш дац аьлла. ДӀавала, хьажа доцург ма дийца аьлла, шен гӀелвелла хилла, муха мегаш дац неӀаран сагӀа аьлла, дӀатаьӀна хилла-кх шен дама ца хилар тера. ТӀаккха цхьа хан яьлча хьан тӀе а веана, хӀара такха а вина, хӀара такха а вина, вижина наб кхаьчча, хӀара такха а вина, некъал дехьа ваьккхина маьждигера, цхьана такхина хьош хилла-кх хӀара. ТӀаккха цхьа тӀехь волуш, цхьа къонах тӀекхаьчча-кх цунах, цхьа бепиг деш, бепиг духкуш цхьа стаг хилла-кх. Вай хьенех, хьо хӀун до хьо, хӀунда те кху хьо стаг, хӀун леладо аьлла, кху хаьттича. ХӀара шега дӀа ма вижа бохуш, ван, дӀавижнера, шега боху, дӀадуьйцу, кхеташ вац хӀара стаг, хӀара дӀа дехьа воккхуш ву-кх со, сайн болх ца бича ца волу со, хӀара сан дукха бохуш кхуза лелаш берш. Аьлла, вукхо иштта кӀоршаме вистхилла иза. Ӏад дуьйцу ас, сайца дӀавигар ву аьлла, сама а ваьккхина, хьан вола хьенех, ша дӀавижа меттиг хуьлуьйтур ю хьуна аьлла. Ша волчу чу а вигна, имам Ахьмад, мазхӀаб да ву шуна. Вукхунна ца хаьа, цу шинне ца хаьа мила ву. Иштта дӀа а вигна, чу а вигна, иштта цунна хьалха кхача а хӀоттийна, цуьнга ламаз дай, ламаз чохь дан меттиг а билгалйина, хӀара метта хьайн дӀавижа, хьайн садаӀа. Аса, со кханенан бепиг дан дезаш ву ша, цунна бод хьакха бан воллу ша аьлла. Ша жин бод хьакхийна, бод хьакхуш со ца ву ша аьлла, дӀавижина хилла-кх. ТӀаккха имам Ахьмад дӀавуьжучу хенахь, хезаш хилла-кх, шен бод хьакхучу хенахь дац: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ», бохуш, «Я АллахӀ, сан къиношна гечдар доьху хьоьга, сан къиношна гечдар доьху хьоьгара», боху дуй. Иштта и бод дӀахьекхуш хилла-кх цо. Шен «СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар», Делан юккъе цӀий кхо Делан цӀераш йохуш. Амма шен Дела хьехабеш. ТӀаккха дӀавуьжуш имам Ахьмад тидам бина цу къинойх, ша Ӏуьйранна Рамазан шен хьал самал, шен хьал самал, ша самаволчу хенахь юха а хезна-кх цунна. Важа дӀавижина а ца хилла, сатасалц и бод хьекхуш хилла, и дӀа массо а хьакхабо, и «АстагӀфируллахӀ» олуш хилла-кх цо, «АстагӀфируллахӀ» олуш хилла-кх цо. ТӀаккха юха шаьш цхьаьна ламаз дина, ламаз эцна паргӀат ваьллачу хенахь, цхьа хьенехка аьлла-кх: «Иштта массо а хенахь, бод хьакхучу хенахь истигӀфар до ахь?» аьлла. Вукхо: «До», аьлла. ТӀаккха имам Ахьмадна хаа ма хаьа истигӀфаран пайданаш Къуръан чохь. Доьзал лур бу шуна, ницкъ лур бу шуна, къиношна гечдийр ду шуна, бохуш тайп-тайпана. ТӀаккха хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла лур ду аьлла долу хӀуманаш дац, окху стагана тӀехь гучудолу ца долу шена хьажа гӀерташ ву-кх и. «ХӀун пайда белла хьуна цо?» аьлла, хаьттина цо цуьнга. «ХӀун пайда белла?» аьлча, «Ша ирсе ву ша», аьлла, «дог синтемехь ду ша, паргӀат ду ша. Ша дӀа мел дина доӀан Дала жоп ло шена», аьлла бах цо. «Дукха доӀанаш дина ша, доӀанашна жоп делла шена. Цхьа доӀа доцург», аьлла. «ХӀун доӀа ду хьуна жоп ца делларг?» Иштта Багъдадехь цхьа воккха Ӏелам стаг ву, Ахьмад ибн Хьанбал бохуш, чӀогӀа и галийнера шена, и шена гайта аьлла, цунна тӀекхачийта аьлла, Деле доӀа до ша, доӀа деш ву ша, оцунна жоп ца делла-кх шена аьлла. Имам Ахьмада элира бах, Дала къинхетам бойла цунна: «ها هو ابن حنبل قد جر إليك», аьлла. ХӀан, хӀара ву хьуна хьалха лаьтташ. Ахьмад ибн Хьанбал, Ӏункарнехь текха а веш хьан доӀа Дала хьавалийна хьуна, Ӏункарнехь текха а веш хьавелла хьуна аьлла. Иштта пайданаш бо истигӀфаро. Цундела хьан дог паргӀат доккху, ахь истигӀфар мел до, къиношна гечдеш ма ду хьан. Хьо ниӀмат чохь луьйчу ма ву хьо истигӀфар деш мел ву. Ахь мел ду къинош хьарчийна вай, вайна хууш, вайна ца хууш, ахь истигӀфар мел ду, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, атубу илайхӀи, тохаш дика ду, къинош дӀацӀанлуш, дӀацӀанлуш, дӀацӀанлуш ву хьо. Маьждиге дӀавоьдуш, хьавогӀуш, арахь, чохь. Мотт массо а хьан тӀе а хуьлу истигӀфар деш. Дела хьехош, субхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар аьлла, хьол ирсе стаг вац хьуна. Хьолли даг чохь синтем болуш стаг хир вац. Хьо мел чӀогӀа къе валахь, хьо мел чӀогӀа хала валахь, хьан дог синтеме хир ду хьуна, паргӀат хир ду хьуна. Цхьана дехьо кхуьйрар вац хьуна. Ризкъ хьайн ца хиларна кхуьйрар вац хьуна. Я зуламхошех хьо кхоьрур вац хьуна. Я цхьана хӀуманехь хьо гӀайгӀа а хир вац хьуна. «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون». ГӀайгӀанехь ма хила, баланехь ма хила, сингаттамехь ма хила, шу лакхарнаш ма ду. «إن كنتم مؤمنين», шу муъмин нах далахь. Ахьа хьо Дела хьехош ма ву, хьо муъмин ма ву. АллахӀ вуй хьайна, хьо тешалча бен ма ца хьехо ахьа иза. Декъалволчу АллахӀ Дала, АллахӀ ша хьехор дойла вай. Вай меттанаш массо а хенахь Дела хьехорца тӀе хуьлуьйтийла вай. ТӀаьхьа цхьа хаттар жоп дала деза ду вай. YouTube чохь ма яцара эфир бо. Ем юара, дӀайоьдуш яц-м ца, YouTube чохь хила езаш юара, дера цхьа чу кхуссур йоху вашо. Юм боху. Ассаламу Ӏалайкум. Ламаз дешчу хенахь АллахӀана тӀе ойла яхийтарх лаьцна деана хӀума дуй ваша? Вай ду дера? Ойла, ламаз тӀехь уггар ал-хушуӀ, цхьаболу Ӏеламнаха, «والذين هم في صلاتهم خاشعون». «قد أفلح المؤمنون». «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Ша декъала хиларна муъмин нах, ша ламаз тӀехь ойла АллахӀна тӀе йохуьйтуш, Делах кхоьра а кхоьруш, и ламаз деш берш ял. ХушуӀ хилчий бен, ял хуьлуш а, и ламаз дина а дӀа ма язвер ю хьуна ойла дӀаяханехь, делахь а хьуна ял-м хир яц. «وليس له من الصلاة إلا ما عقل». Ламаз тӀехь цунна ойла тӀеяхийтинарг бен дац цунна. Ламаз деш болу наха, Ибн Къаййим шен «Вабилу Саййиб» жайна чохь масийтта декъе баьккхина уьш. Цхьацца болу нах бу ламаз дӀахӀуьттуш, ойланаш йо цара, ойланаш царна ша дӀабоьлхуш оцу ламаз тӀехь. Царна цу ламаза цхьа а ял яц царна. Дина аьлла дӀа ма язвер ю царна, кхин цхьа ял хир яц царна. ШолгӀа берш. Ойланаш тӀейогӀу царна, дӀайоьлху царна, тӀейогӀу царна, дӀайоьлху царна. И ойла цунна дӀа а яхийтина, ламазан ойла тӀе а яхийтина цу дина долу ламаз, и ял дӀаязвер ю цунна, ойла дӀаяханчу хенахь цхьа ял язвер яц цунна. КхозлагӀа берш бу, и ойланаш царна къахьоьгуш, и гӀон юхатухуш, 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 шайн ламаз тӀехь ойла латтор гӀерташ. Царна ял кхоччуш хир ю. А цхьацца болу нах бу ойла тӀеяханчул тӀаьхьа. Оцу ойла, оцу ламаза тӀе ойла яханчул тӀаьхьа кхечу динан ойла дӀа а ца йоьдуш, иштта оцу ламаза тӀехь чекхбовлуш берш. АллахӀна тӀе ойла а йохуьйтий, АллахӀ дагара ца волуш. Уьш уггар кхоччуш берш бу аьлла. Цундела ахь къахьега деза цу тӀехь. Ламаз дешна Фатихьат маьӀна Ӏамадехь. И боху: «الحمد لله رب العالمين». Ша болу хастам АллахӀ бу. Дуьне кхолла а кхоьллина, Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, уьш кхобуш волу. «الرحمن الرحيم», къинхетаме верг, къинхетам беш верг бохуш, ойланаш латто езаш вац ваьрчо. Къа ца хьегна цхьа хӀума дац цунна. «العلم بالتعلم والحلم بالتحلم», олу Ӏилма. Ӏилма Ӏамадарца Ӏемаш ду. Собар а, собар дарца Ӏемаш ду. والله أعلم. Цу тӀехь дӀадерза ду вай, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.